Pois bamos a mentar nun tema mui amportante a mirandés forquises. Si, ls tresportes. I por esso que stamos eiqui, an pie de la staçon de ls camboios, la staçon de camino de fierro. Si, bamos deprender ls tresportes a mirandés. Si, si, bamos a esso, garoto. Anda cá tu. Ls tresportes. Ora, antonces, l cabalho. L cabalho era un meio de tresporte de atrás. Lebaba pessonas i tamien cargas. Si, i outro meio de tresporte mui antigo, l eilétrico. Si, hai an Lisboa i no Porto tamien. Ora, l carro. Si. I agora, garoto, la carreira. Si. L camion ou caminhão. Si, pa lebar cargas. La mota. Seia grande ou pequeinha, dezimos siempre la mota. L camboio. Si, i por esso que stamos na staçon. Pupu! I agora, l abion. Si, este ye un campo de abiaçon, que ye l sítio adonde atérran ls abiones. Si, si, garoto. L barco. L barco anda na auga de ls mares i de ls rios. I pa acabar, l meio de tresporte que tu gustas muito, la bicicleta. Si, mas you digo-te ua cousa, you bou dar la buolta a Portugal an trotineta. Si, na mie trotineta. Rum! Ui, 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 ui. La mie trotineta.